talent. Sé moun-la, byen bonjou, byen bonswè. 5 minit pou dé mo é kat pawòl. Lanmou péyi, lanmou lokal. Mwen isidan, tjè an mwen anba la, mwen anfwadi a frijidè-la, mé kè an mwen ka bat pou péyi-la. An swè a tanbou ka maché ansanm mwen toupandan lanèj ka chiré syèl. Fout ka fè frèt isidan. Fwadi a Lafrans ka pétayé kon fwèt. An té ké byen enmé pran on fé pou chofé kò an mwen, mé lajan a wonm two kolonyal é i pa ka rantré an pòch an moun. Lodè on ti té sitwonèl ka anbyansé pou nou sa sonjé, pou nou sa sonjé la nou sòti, la lonbrik an nou téré. Pou nou sa konjigé, pou nou sa konjigé lanmou. An lanmou péyi, an lanmou lokal, an lanmou a bèt ani pyé anrazyé, an lanmou a nich poul bwa si pyé zabriko. An lanmou kasav, an lanmou giyòm, on diktam, on kilibibi, on paloud, on chobèt, on bougo pisaw. Padavwa fò nou a dé pou konjigé, èvè'w doudou, plen tandrès é dousè. An té ké enmé jwé on sékans ti pwen ti kwa, on nouga pistach, on touman damou, on donbri dou, on bonbon siwo, on ti gato malélivé koko é patat, on tablèt koko, on sik a koko, on ti douslèt, on ti chodo é gato fwété. An lanmou san lopital, an lanmou médisinal, an lanmou gra san lenbé, an lanmou gra kon lòk a lwil karapat é zèb chapantyé. An lanmou fò kon lodè a simenn kontra é douvan nèg. An lanmou a lodè gwo ten. An lanmou a goman, an lanmou té péyi. On chendan, on pantagon, on zèb a pik, on tabak a jako, on kalankoé, on koklaya. An lanmou péyi, an lanmou lokal. An lanmou gouyav, an lanmou mango, an lanmou jiromon, an lanmou bilenbi. On sirèt, on ti papay, on ti sapoti, on ti rézen bòdlanmè, on ti zikak, on ti kalalou, on ti matété. An lanmou bannann trip, an lanmou kolonbo, on blaf gonbo, on soup a kongo. Toujou èvè'w doudou. An lanmou péyi, an lanmou lokal, on mayolè, an komandman a kadri, an toufé yenyen, an nwa a zouklò, an menndé orizontal a nèg vètikal, an pat janbèl a moun fou, an lanmou dous é sikré san dyabèt, an lanmou kalbas, an lanmou chacha, an lanmou san sargas é klòdékòn, an lanmou a dlo, ma, rivyè, sous, lanmè, mangròv. On vibrasyon a lanmou pafimé kon siv, chajé émosyon mé san tansyon. On vibrasyon a lanmou sismik é vòlkanik. Kabann-la té ké mandé padon, vwazinaj té ké twouvé enspirasyon. Jis chyen té ké vin pran nòt pou yo pa pri. Atlé san détlé. Yonn kolé anlè lòt kon tik anlè bèt. Kon kòkòlò anba lapli. Kon kolantèn si wòch bòdlanmè. Yonn maré anlè lòt kon zanma si paké kann. Nou pa té ké goumé kon zengay gwo siwo adan on pitakòk. Nou té ké fri kou liwou é balawou. Nou té ké chanté kon pipirit douvanjou. Nou té ké wouklé, wouklé kon bèf ka mòdé bèf an lalin plenn. Asiré pa pétèt. Lèv a'w si kò mwen té ké fè mwen pri difé, an fouyé difé a bwa kanpèch pou fè charbon. An lanmou a nèg mawon ka goumé pou libèté. An lanmou a pèp doubout kont pwofitasyon. Asiré pa pétèt. Piman té ké piké fò é féwòs. Kon sanpyé anlè pyébwa, nou té ké liyanné kon tan liyanné fèt. Pa té ké tini délenkans. Davwa té ké tini travay, jénès an nou té ké rété o péyi. Èvè'w doudou, lanbi té ké an frikasé, lanbi té ké ka frakasé pou jwé mas. É toupandan vag lanmè ka échwé si kay, flanbwayan é pyé pòyé té ké fléri. Èvè'w doudou, an té ké konjigé an lanmou zanndoli, an lanmou zòfi, an lanmou manglous, an lanmou paroka, an lanmou Sendomeng, an lanmou pikan jandam, an lanmou ponpon sòlda, an lanmou flè sonèt, an lanmou kòn é pistach, an lanmou sinobòl, an marinad kayi, an zoranj gòspo, an sikriyé, an zotolan, an mous tabak. Èvè'w doudou, an té ké konjigé an lanmou mannyòk, an lanmou bwadend, an lanmou zaboka, an lanmou mòlòkòy, an lanmou ponm, dlo kannèl é malaka, an lanmou kannik, an lanmou galba, jis mabouya té ké kité to lakaz pou vin jété zyé. Èvè'w doudou, lanmou péyi, lanmou lokal, nou té ké rimé domino pou frapé san boudé. Chatou té ké dégonmé, fouyapen té ké miganné. Pòyò té ké palé fransé pou mori chikayé. Nou déyé pran tan pou konfi chadè sirèl é pòpòt a fouyapen. Woukou té ké éklò pou vin wouji lwil, kon zékòs a monben. Prin sitè té ké fè ji. Vizou té ké fè gwo siwo san brilé. On zafè mélé a dlo koko é ji kowosòl, on konsistans a lakòl, on chè a kénèt, on ben glisérin, on ben fèy ibiskis, on nannan a lalwé, on nannan a rakèt. Èvè'w doudou, lanmou péyi, lanmou lokal, lanmou pwa dibwa, lanmou pwa kann, lanmou pwa savon, lanmou pwa bokousou. On ziyanm, on madè, on malanga, on gonmyé, on lantanyé, on sabliyé, on kannifis, on grenn anba fèy, on fwomajé, on bwa karé, on bwa kanon, on siwo soup a pat a chouval, on chodaj, on bétiran, on pwèl a graté. Lanmou péyi, lanmou lokal, sa rich, sa bèl é sa bon kon bébé lamòn Marigalant. Pawòl-la bout. Mèsi anpil pou tout sa ki pran tan kouté, tann é konprann. Sé té Christelle Galim, alias Kari Ébène, timoun Marigalant, timoun Gwadloup, timoun Karayib, timoun Lafrik. Byen mèsi.